Jet privadu Cessna ne'ebé alegadamente falsifika dokumentu hodi altera iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato husu ona deskulpa. Segunda ne'e liuhusi konferénsia ba imprensa, portavós Komandu Jerál PNTL hatete jet privadu ho tipu Cessna Citation 700 ne'ebé foin daudauk altera iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato no alegadamente falsifika dokumentu utiliza Prezidente Repúblika Ramos Horta nia naran, husu ona deskulpa, maibé prosesu investigasaun ba konteúdu husi karta ne'e kontinua la'o. E karta ne'ebé mak sira Jetrans haruka mai, tanba ne'e mak Jetrans ita bolu kedas sira ne'ebé mak hakerek karta, sira ne'ebé mak entrega karta ne'e mai, depois ita husu klarifikasaun. Agora daudaun nia konteúdu informasaun ha'u labele fó sai tanba prosesu investigasaun la'o hela. Ita kestiona mak ida ohin ne'e. I sira rekoñese katak iha fallansu, tanba ne'e mak publikamente sira rona husu ona deskulpa ba ita, ho karta ne'ebé mak ha'u pasa mós, ou se pasa mós ba maluk sira. Kazu prosesu kontinua la'o. Portavós Komandu Jerál ne'e mós informa, Timor-Leste la kestiona sidadaun Indonézia na'in-tolu ne'ebé tama iha territóriu Timor-Leste tanba la kontra lei imigrasaun Timor-Leste, maibé kestiona kona-ba karta ne'ebé utiliza naran Prezidente Repúblika. Kalan ne'e kedas ita kontaktu ba embaixada, hodi halo profiling ba ema na'in-tolu ninia lala'ok iha Indonézia. Husi profiling ne'ebé mak ita halo, ema na'in-tolu ne'e hanesan pengusaha Indonézia. Kona-ba perhotelan no kona-ba batu bara nian ne'ebé ita halo profiling, karik iha relasaun ba krime seluk ruma, mas ita bele hatete halo separasaun ba sira-nia tama iha territóriu Timor-Leste, tanba la iha violasaun ba lei imigrasaun nian, i depois ita kestiona mak ida be karta be haruka mai ita-nia nasaun. Jet privadu ho tipu Cessna Citation 700 Longitude charter husi ajénsia Jetrans sai husi Aeroportu Halim Perdana Kusuma, Jakarta, mai Timor-Leste, no tun iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato iha tuku 5 loraik. Tuir informasaun ne'ebé GMN hetan husi fontes balu, katak iha karta ida ne'ebé fó husi ajénsia ka empreza Jetrans iha loron 30 fulan Juñu tinan 2026, hodi dirije ba autoridade Timor-Leste no husu autorizasaun ba viajen jet privadu Cessna to'o Dili, utiliza Prezidente Repúblika Timor-Leste nia naran, maibé tuir deklarasaun Prezidente Repúblika Timor-Leste la iha koñesimentu ba karta referidu. Enkuantu karta ne'e asina husi sidadaun balu no jet privadu to'o iha aeroportu ne'ebé deskonfia atu tula sai sidadaun mane na'in-tolu ho nasionalidade Indonézia atu bá Sumatra, Indonézia, maibé deskonfia iha relasaun ba kazu balu. Enkuantu kazu ba konteúdu husi karta ne'ebé dirije ba autoridade Timor-Leste, investigasaun la'o hela, maibé autoridade seguransa husik ona sidadaun na'in-tolu fila ba Indonézia ho aviaun Aero Dili. Dilma Suzeti, Juliana Maria, GMN.